Hello everyone! Na nossa fala diária e textos informais como blogs e mensagens de texto, podemos expressar nossa opinião com I would say I would say I would say that going after what it is that creates meaning in your life is the best way to make decisions. In my opinion. In my opinion. The problem is we don't listen to them enough, in my opinion. Now, practice these phrases in the comment section below and improve your English.